Fáilte go dtí Staid Semple tránóna de Babhta dóna Iomána fé fiche idir Tiobraid agus Páirt Láirge. Tris bua ag Tiobraid ar chiaí an tachtain sicata, be si ag irig an tarna bua a álan sa Tráchtaire agus críoc nó ar bhar na tábla, ach smuointí eile go Páirt Láirge agus iad ag imirt ag géad clethe an sa Tráchtaire. Caimid súlanis ar na fórna don clethe tránóna agus tasnomid leis an bhuirean áitiúil Tiobraid. Tá cúpla ahrú déint ag banistóir Tiobraid Brendan Cummins an clethe seo, tréis an mua ar chiaí an tachtain sicata. Tá ahrú déanta sa chúl le Paddy Williams a stig in anna Jason O'Dwyer. Tá cosantóirí maith ag Tiobraid de lehétí Conor O'Brien, Cathal Quinn agus Jamie Armstrong, agus tá ahrú déanach déanta sé sin ihre seachtaigh Conor Cadell is stig in anna an lán chúlaí Ciarán Laiad. Beg John Campion, captain na fórna agus Dara Stakelum, Tráchtaire de Lorna Parka Tránóna, agus tá Kyle Shelley ag tosnú inmh das na Tibert ag tréis teachtasteach mar anadí an tachtain sicata. Tá lína lán tasach láidir ag Tiobraid le Eddie Ryan, Peter McGarry agus Paddy Creedon. Fuair an Páirt Láirge níl ach cúigar ó clubbanna Páirt Láirge ag tosnú inmh agus forlábhas ag clubbanna an iarthar. Sé Ronan Power lán cúlaí captain na fórna agus lína lethú láidir ó sa chóir amach le Joe Booth, Johnny Burke agus Rory Furlong. Tás nó ag Seamus Fitzgerald le Lorna Parka agus ahrú déanach déanta le Mark Fitzgerald ón fasáiste istigh in anad Willie Beresford. Tá tosathe maithe ag Páirt Láirge cumád súl tránóna ar Árann Ryan, Patrick Fitzgerald agus an lán tosaí Sean Walsh. Gacrad Olivan sa is Staid Semple tránóna don clethe seo, clethe anna háachta ar fad mar go gintóg sé gabh leis go méid na bútóirí ag críoc nó ar bhar na tábla agus áit Somáliacha ag san clethe leithcheannis i gceann cúpla seachtain sé sin dar nó má bhíonn an bua ag Páirt Láirge ar chiaí an tachtain seo chuing. Bhí sé dín go maith i dréibh sí an tachtain sicata ag Tiobraid nuair a chuidir síostí Páirc Habhas sin de stac ach ag an deir bhí bua éis go gomad de éon chúlín déag trí cúgdeag i gcuine nád a trídeag i gcuine chiaí ach níor bheith an taspáint a bear thugtar uatha ach é sin ráte nach maithan rud é buntáiste bheith agad ag teachtasteachtaí clethe mar sa tránóna agus clethe a bheith fé de chrise agad. Nus an dá iarn ag olivú agus an slua balú isteach an sa Tráchtaire a gcónaí de Staid Semple an til hail se lasta le tamlín agus céigúil an green fós an úsáring an sa dír an réitor go meach na sail se lasta rih hús na himmarthe agus dáhrí sin tá solas agus solas golóir hís ar an park an dá grúpa imirthirí ag olivú cúpla nómad le dul go dtí caithfisteach líród ansa agus sam ag súla caibhlant anna bhahar fad ar nó banistóir Tiobraid sin é Brendan Cummins agus i gceannas ar Páirt Láirge tránóna tá Gary O'Keefe bailmhic gunnar an adóg sétan son ag an réitor agus sé fearan chlár ó chuman éire ógan inis Niall Malone a bheith go bhhail na fedógan sa Tráchtaire na taithí golóirige ins na cluichí mar seo agus golóir cluichí gan den chlár agus a gúga mún déntaige mar ifigach thar na blianta. Harra déanacha sin well Cadell is imirthóir láidir é siúd in anad Ciarán Laiad in dulasteach a meas cosantóir Tiobraid agus Mark Fitzgerald cad é sin mar teachta níor dúga agus siúd gortú agus gíal bristeige gábhí ó hin take ar náisiún droch gortú sin agus cinnte fear láidir is a siúd a lár parcha dus na déise an sa tránóna beag le feiscin cá seaíonn siad mar tá sé dechar nuair nach bhfuil clethe imirthe agad fécant cá seaíonn tú ar an mór fictúr ach tá obair mhór déanta ag fuair Gary O'Keefe ag teacht go dtí an painte áirithe san na focail dhearnacha ag an dá grúpa imirthirí agus Árann na bhíonna going an sa is Staid Semple. Sean slua
Teachta seach go ní míle le mar sin ballaisteach ag an stad áirithe seo go dtí Staid Semple agus tar nó fééis de cumán idir an dá chandéis seo le cúpla lá agus an nuas tar nó an teachtain seachata heistil mionnóirí Tibredáin go dtí Páirc Earach agus buacha ar Fort Láirge beag na seintre ag immert I gcathair Fort Láirge an damhnach se chuing ach na súile ar fad ar na fórna féfithe trach núna agus an dá Árann ag tart aig ar Míchéal agus sin ag súl go mór leis an gaibhlann. Trach nóna áling mar bhaanta te 6 Celsius is Staid Semple agus an réiteoir fearan chlár Niall Malone chun an slitir caithfisteach déantan sonige ón caithfisteach na déise go gcúige sin na smachú agus ag an deire déint go má leotha ag immert isteach dí taobh na lábh deise taobh an bhaile an sáí chéad le an sá tróna cansa ard ag Pádraig Fitzgerald Kyle Russell ní club ahantamáíocht club pelle deganach Iomána hamacha freisin an canson méisteach ag Árann Ryanach ag an deire ar chlé agus ar fóríl. Seanson ag fear na Chiisleán cúnach ach ag an deire ar fóríl agus dócha go meis gléite ar neist an muir ará beidir go raibh cos thar an líne an taobh líne ansá agus dáhrí sin beag puc sleas ag Tibredáin agus ag Cathal King. Cathal Quinn can seo hógant ceann éise ligan deir beidir gona brog sé an tarna iirecht Árann Ryan smachta ag brú Bert Mórhain Peleric ag an deir aíonn leis an pass a chuir siar agus teachan tosig an son Joe Boot an Cuileáin trastan son tá Bert ó Fort Láirge ag fannach Rory Furlan can tosig ón ruúan mhór agus téanta go man son ní féidir leis an slitir a gádacha agus ag an deir Tibredáin na duineh dóhan can é sin a bhailú ach na déise go tríd ag ag áil tar neis téanta go man son acha réiteoir ag scuile leis an immer tá brúan sá ach Tibredáin láidir in san cuid sin den far glant amach agus sin fósach frachar an géadsóir scór an Staid Semple an count an ibristeach. Tosathe bríomhar gan aon cheiste go Tibredáin agus é sin áirithe go héifeachta beidir bhfuil seansar an géad cúlín an sácha cá sé teach siar isteach sa lár agus an fear lár parca Seileadh an son deisach lagíirt ag an deire raig sé isteachtaí lámh an chúlpnú scuile sé leis ar fóríl ar dheis agus ar fóríl an chéad ceanna mithir stré an son ag Tibredáin bhí seansan an sonnacha ach ag an deire bhí cúlpáire Fort Láirge cían tráisásta ligant an iireach sin dul ar fóríl. Nú bhuiile cúig féidir agus seaca ag an deire agus ní dom go mbeadh an cúlpáire tréis scuile leis có éasca dá gapach sé le héad ach tá seansan is ag Tibredáin agus Kyle Shelley bhí sé teachta seach ó gcuirtú hana sé isteach a gcuine círí an teachtain seachata agus an rud a hastig Brendan Cummins na go mbeadh amig an san cluiche áiri sin agus deise go hinis ar an géad cúlín an sá teach nó na Dustin Tibreid ag Lár Park an count son i meisteach ag siúd thar an spot a dubh an céad cúlín ag Tibredáin scór Mumhan son ag Shelley. Leis an bocamach cín trai me dín taobh hault an fork agus ag an deire Tibreid ag ggéirigh sin nach hosan tar ríis nach déint go man son ag Port Láirge agus bogtha isteach an caint tá seans an soach tá Bert Mórhain an son ar na déise agus beidir go meid seansar an tarna iirecht. Tibredáin ag tiisiim siar an son tá brúar in íléon cheist fééis sin tar nó tá taíocha leis an gluicheann teachtain seachta gcuine círí chun éon bhotún agus rudí mar sin a glána dá go dimmer agus leis sin ggéirí teachtamach leis an gceannsonnach tá Port Láirge ag tríd congart an taobh líne ag an deire imethaach pach sleas a bheith ann a bhábhar Tibredáin agus a brúcint an son ar Fort Láirge aon dul chun ceang a dhéanamh. Leis lagíirt an son tair sé brontanas de Fort Láirge deisir cúlín an count son a meisteach thar an trasnán scór Mumhan sin puc sleasa a chuaigh stré ag a Tibredáin hana sé isteach go dtí immerthór Fort Láirge agus bhí sé díreach ó scór an cúl agus críochna go snasta ag Árann Ryan bhí seans níos túisceige agus an count son thar an trasnán aige táid ar chó scóir an céad úr tróna. Leis na Tibreid go margatíí an taobh eile an fortá seansar cúlín congart an taobh líne an Lochland áitiúil sásta leis an count son agus a brab na súlan an slitir bogtha commarigh Tibredáin caiig Port Láirge bheith airachta sin agus níl uthe ligan Tibredáin boga chun ceann cótapig le sin an tarna cúlín inis ag Tibredáin agus iad gafa cúlín chun tosaigh. Leis Johnny Burke thugún Garbhán an pasa go siúda seach go fada le Patrick Fitzgerald scuilann sé leis an ceann sa fear bhaileh gunnar díreach Árann spotted over ríist tá man dul cúlín ar chúlín anna iirecht an son ag Fitzgerald cóscóir an tarna bhabhta.
Is Paddy Williams adultí taobh shot in fork agus Árann Ryan gur ge Gordon son Niarin leis beidir an tarna ear to Tráchtaire son gehéfach tá Cathal Quinn ó Chuman Cashel rí chorma go ggéirigh sin na smachtú Clipperton Marhóri ag an Dara Ryan an Cuislán chúna go ggéirigh a gáilt ní Irene leis mar Sheeran son tá Paddy Creedon Cléma again Tachtan Chicago Love and Order ag an Réitor an Buntáiste ag Tibradoran an Council Imiseach ag Dara Stakelam ach ag an Dara an Réitor a rá go raibh an Buntáiste tucha agus beg Buileséir agus na Tibradig agus deisbéidir ag Shelley ar an tarna cúlína go héin dóibh. Cinnte bhí an Buntáiste tuchan son ag an Réitor Niall Malone agus ag an Dara níor ibric semach chuig iirecht Tibradoran ar fóríl agus dábhrísin beag an tarna seansa conis agus iirecht fad Sheeran cán árthasa ar lína seaca féin agus darnó sé Shelley a hóg ag cúlín amháin go dtí seo ag fearrmaid Carthaí buiris agus deis ar an tarna cúlína go héin agus seans ag na Tibraid go chur thar náisiún uachtar. Is seachuing Niall Shelley squealing se leis an gceann sa ard galore agus crinnes galore aige comá ard cúlín again tarna ceann go siúd na Tibraid gafa cúlín chun tosa go ríist. Dúr chun bocamach dúr seach an lábh Shelley a ríist agus tá fearsag bogad go madas an Tibraid tránó na pascarad ach ag an tar na súla buintan son ag Peter McGarry beidir gona brog semach an tarna Eric an slitter árde McGarry dul seach seansa go Tibradoran ar cúlín eile sá Robert an son na measc na dosa ag Tibradoran an carú cúlína có tá siad ag bogad go mar. Cinnte lábh an uachtar agus na tosathe ag Tibradoran go dtí seo Port Láirge ag géirigh rudagan to gáilta níos agus an ceann son imethisteach ag deachirtaí gaine sellh glanna bhuacha tá sé ar náisiúin go Port Láirge tá seansan sa pass clistean socha fada le Joe Booth Booth a dul ar rúthar tá Bertan aice leis Booth fós a dul de Port Láirge má leanne sé tá seans ar cool Joe Booth ag an Dara Cumán chutha dehan son ag Paddy Williams a haach le haig buile chuig féidir go seaca ach bhí seans únta chun son ag Joe Booth ón chuileáin ar cool ach ar an tarna iirecht beidir go méid seansa go Port Láirge rudagan to gáiltas seo deisiúnta chu chúl ach sábháil má ag Paddy Williams a chúl de Tibradoran. Is an ceann éasca go man Níl Mórán de Céadaoin gaotha in éachrann sa Staid Semple Tróna furfa chun maníocht in áíire agus an dá grúpa imreoir ag súil go mór leis an gaibhlinn seansanis ag Port Láirge an bhearna is lú a chur idir na fórn an ceann san na meitheisteach agus ag an Dara Árann Trasnáin og sé tamlínas na mhuir an ceann san na chur in árde ach ag an Dara Árann Trasnáin agus Árann Ryan an tarna chúlín an tá Tróna do Port Láirge. Bhearna is lú idir na fórna ríist. Is bhí Paddy Creedon ag iarige ag gáirteach Tibradoran ag an Dara tá Cailís fechan son ag an Réitor agus seo ceann éas go dhearfa de Kyle Shelley tá gá ceann go dtí seo ag seo seansar an tríú ceann agus in áíire ag tar deisina de imreoir mar sin in áit Choéisca le seo bhfuil níor chearcha mac éon deachirtaí ag trí cúide go gine náda tríd ag an bua bhí ag Tibradoran an Tachtan Chicago gine Cirí na cúil ag teachtó Shane Gleeson agus Paddy Creedon agus Owen Connolly ach ag lehan bhí Tibradoran bhfuil níor bheith gá chúlí natra bhí tar féhrú ach an tarna lecha bhd níos fearr seo chuúin Shelley a ríist. Ríist sprála siad chur go háir isteach ní bháin Árann cúil ach thar taobh Caláinen chomaisteach dís na parcha ar a chúl agus cúlín eile ag Tibradoran gafa gá chúlín chun tosa go ríist. Sá go bhálann sin agus na déise agus tá contúirte níos Tibradoran cá siad titim siar go mar. Réitor ag fearr scuilann sé leis an imirt agus an count son Árann Trasnáin ardíirecht an son ag an bharsa cúnge Padraig Fitzgerald ríist an bhearna ar neistí cúlín amháin. Is Pocamach Gara token Tamsa ag Paddy Williams
agus James Armstrong chun glán ceann conúirte go meisteach an son cosintúir for Láirge ggéir smachtú níar gloch mar gohfuil sé ag Peter McGarry ag ggéir an slitter carmacha fada le Shelley féhrú Bert Moorheimpe leir an réitúir sás de scuile leis an immert agus aber dúgur sa dhéanamh stigan son agus na déise ach beidir go bro semach Tibredáir na ríist ní dhéananig ar náise go Port Láirge agus rána tá si dul seach díosna tosa ní le tosaí amháin stigán agus sinné Padraig Fitzgerald fearíam se an coolín go deirnach ach brúte thar an taobh lína agus i bhábhar Fort Láirge bheith an ceann son a deir muir an tálóhan son agus $10 an ounce í ríist tá den ómad dúrach immer an sá Staid Semple cúige gona a cahar agus clé anna oscailtar fad go dtí seo seansanis ag Port Láirge ag féchantar na rána ag ruchasteach an son tá Tyrone Flynn glóir ceann mar beidir nó an taobh sodan fág tá Joe Booth ach ag an deire lag íirecht an son ag a Port Láirge agus Brownson is a seachtí láh a Cathal Quinn Dachirtí an son ag Tibredáir is na glána ach a dul a rúthar níos atá siad agus spás os a chóramach an son tá Port Láirge ggéirigh titim siar an son tá Gomán Arden son an réiteoir ag fécintach ag an deire ar clé agus ar fóríl agus an ceann son a mithir stréan son ag Tibredáir an thótar beidir mar agus rómhar ag a deire ach an ceann son ar fóríl aá fós chuige gcuine cahar agus coolín glán idir na fórna. Sá Robert Denton son ag Tibredáir agus ag Cathal Quinn Seach go fada le Eddie Ryan agus pass tras in na park agus siút tá Tibredáir ag írig an bhearna a bhéadú agus é sin déanta go héfachta go ard coolín an son tá siad ábalta imimeóirí fiach amach níos fear Jack Leamy an tamsa ach ní léon ceist fé cosantóirí Fort Láirge ag seasamh siar roint agus an ceansa go héfachta Árann trasnáin ag Tibredáir an bhearna ar neistí gá coolín rís a chun Tibredáir na ríist agus go dtí seo iad an uachtar sa clé beidir bhfuil se chofeiceála ar chlár na scór ach tá siad tharbheith breusach i measc na dosathe tá deisian agus brúanis ar cosantóirí Fort Láirge agus má leanan siad loha beidir go deach cool dos na Tibreadaigh tá siad sásta beidir an coolín a hógan agus sin atá déint an bhearna inis ar neis go dtí trí coolín agus cinnte brú ar lína leachúlach go háir Fort Láirge Booth Burke agus Furlong agus beidir go mbeoch an banisteoir Gary O'Keefe ag smuoineh ar rathhrú a dhéanamh inis. An bhearna is múnis ar na fórna Pachmach Garad ag Port Láirge agus ggéir coolín a gáilt dómhhéine an ceansa sleánisteach Seanháil se ggéir smachtú déint go maith fear an chuisteán cúna go dolisteach ar rúthar siar a hain se leis an ceann agus contúirta gcónaíonn sa de Tibredáir ceann íseal tagann sé de chosa chosantóir Tibredáir tá sé mé síos gorta chumá is gur fór sin gortú rih an buile an sliver fiú agus a buile cúig féidir agus seaca ag a deirh ag ann de Fort Láirge ach tá fear Tibredáir an sínta chumá an réiteoir dolisteach an son chun fécint an bhfuil sé ceart go leor go dtí seo Tibredáir níos fearr dar nó an buntáiste a chu teachta seach sa cléthe seo ná cléhí a chun teachtain se gata céannach ráidir ar rás a chuinnig chiaí ar leid bhí deise compatúna glan amach imirthirí a riil agus teachta seach leis an cúigur dégus fearr tránóna go dtí Staid Semple. Leis cór leis fós á chur ar Tibredáir an son agus an réiteoir cumád súl géir air. Gur tú clicin na beidir a hágeist agus caiiste bheith air go bhfuil gachar de gceart sa le dosnomid is buile 65 bheith ann ag a deire do Fort Láirge agus sé Árann Ryan a hógaigh agus ag an deire fear Tibredáir ag Tráchtaire leis ar na cosa cinnte merigach go maith treis an gortú sin. Ríist an trocha teachta seach an daobh lína bhfuil se ábalta leanúnta raig tá sé tá clogad chu ar neisiir ceann agus treis nóban de có hógant tá sé go bra agus sách ach lí chun tosnú ar neis beag an buile cúig agus seaca ag a Port Láirge ar an Ryan a hógaigh tá gá chulín go dtí seo
taobhlainn anam agus gírig an tríú ceann go siúd agus an cúgu ceann ag Páirt Láirge. Pe sé don cuithe a há ann Tráchtaire is a bhábhar na Tibreid go há sé sa céadla ach ní mórrán de lóhanna cuithe in áíir atá ann deisian is ag rainn an bhearna a leidú go dtí gá chúlín agus ag fiocant an áir mar derm sin an tilhail se lasta is Staid Semple le tamil agus tógannta chuid ama tá Árann rainn fiocant an áir an ceann son an slitir buí dultais tá crunas go leirige an tríú ceann go héin an bhearna an eistí péire scór maith Páirt Láirge. Tá mid fóstal chúlín ar a chúlín bhearna ar eistí gá chúlín sár go bháil an son I lár parca ag Páirt Láirge agus Seánní Callahan fear chuúna manisteach an pascóir Mactín Clíán isteach sa láir is a hain siad tar go dtí Callahan fiochantar na rán na scuil sin leis an ceann son ach titig an ceann so garid ceann contarteach Tibreid ggéirge clúdaach tá seans an so bhí seans ar cúil an son ag Páirt Láirge beidir go nimróg sé machar an tarn iirt níl sé glanta fós tá sé an son ag Fitzgerald fear bhalaigh ar siar hain sé siúd agus sarb leáil déint an son ag Tibreid ach tá dígras go leir Páirt Láirge ar an tríúir beidir go nimróg sé amach dómh tá seans an son tá sé tugannta namarcha seo Seán Máil sin pass macatí an Clíán ag ggéirgéis amachú an son tá forlang ach tá brú mailte go teachtaisteach ó Tibreid an son agus bhí trí nó ceir seans ag Páirt Láirge scóirí aimimsú ag deire glant agus na Tibreid agus an loch leanta áitiúil breásásta leis an glanna áirithe sin. Nis reintim roií ggéirigh seilbh ag fanacht go faideach tá Peter McGarry más féidir an sitar choiristeach chuige ní féidir Johnny Burke leis an gceann áras a Páirt Láirge ripa colatach atá roinnta immert Páirt Láirge go dtí seo bhí roinn seansanna go deirnach san immert sin ar scór ach beidir ar an ceann áras go nairógló tura éigeanta bhaintach ach tá cailís fechan san díreachos carann réitóra agus Niall Malone arán san í léon cheist nach go méid buile séan san sé Árann Ryan a thógaigh fuair sé buile cúg féidir go seaas gón spot I chéine ó chéanamh agus chuirfad a cheachar go gcuirg sin ceann so Árann trasnán agus an bhearna is lú a chur idir na fórna. Cahardíag ar fanhéil Páirt Láirge a chasa gona Tibreid in sna mionóir in 2000 agus in 9 agus dábhrí sin panhéil réasúnta láidir tar nó beag Páirt Láirge le Círí an tachtan sicúing barcí harachar ach na súile ar fáidir an gluthe áirithe seo Árann Ryan fiochann an áirde tógannta go ama gcónaí na muir féchant agus a ríis tá siad sásta an ceathrú cúlín ag Ryan tá sé Harbheith trying an bhearna ar neis go dtí aon cúlín amháin. Nis pacamach mar an son ach ag an deire I brín seachtas na Tibreid agus an pass ó Cathal Cuinisteach go fada le ní Conor O'Brien ach Luke Shanahan agus Cailís Feicthe son ag an réitóir agus beag deis ag Tibreid ansaí a hosnú agus a chruthú siaran son sé James Armstrong fear áitiúil le thógaigh tar nó bhí annach le cheanna sé Tibreid an org in sna seintir idir Luachma Caisleán Leinig agus sár sé le Thurles Éile agus reintas na himmarthirí ag immert seach nó na Staicile me Lár Park agus an Tibreid Paddy Creedon sa chúne Ed Conley de Luachma Caisleán Leinig ach éon Gansi bháin ar tróna sin Gansi Tibreid agus tá amach an ceann so thógant tá Kyle Shelley tá trí cholín go dtí seo aige iad go léir ó Fochan sire agus deisiige hinis ar an gahrú ceann agus an bhearna a bhéidú dos na Tibreid seachta gine sé seachú an Kyle Shelley go hard na muir a tógannta go dáma agus ag an deire sása le crunas Shelley an bhearna ar neis go dtí gá chúlín. Leis bhí cúpla seans ar cúil an seans sin a bhí ag Joe Boots a Páirt Láirge beidir an ceann a bear go dtí seo bhí going sa cléthe a go dtí seo níl éon bhrat glas áirithe agus beidir gurbisin an scór cinneog péfuin a dheoch an chéad cúil má bhíon ceann ann ag ggéirige sin a fiochan son tá Johnny Burke ach ní héag gur cúg seisteach le lán fuineh agus is dócha an ceartan son ag an réitóir agus tá seans go bheithóch fearach ann gur bháin cárta buí chuma agus an réitóir Niall Malone a dul man cainte leis. Seans go beidir dul síos agus é fiocha agus a glan níor dheirigh leis agus an cailís tucha uig ag an deire agus tá mé den túm go méid cárta tá spánta dó agus cárta buí ag Johnny Burke cai sé héanamh airicinis go dtí deir na himmarthe agus an lethúlaí Láirge Páirt Láirge I leabhar an réitóir in chéad na tróna se deis ag Shelley ceir chulín go dtí seo
ag fear mai carci agus an ceann sa bhfuilthil iling níos géad an ceann ortha ag Shelley ach go dtí seo tá crinnes thar na Babhta tréis a bheith aige. Seo Tráchtaire, ní teist an écar é mar go bhfuil an ceann sa thar an trasnán an cúgú ceann ag Kyle Shelley agus Tibredáin gafan né I gcuine bh sé chun tosaigh. Leis den ómad fágus I Céadla. An green a dul féan sa ach Tráchtaire áling fós. Das test sár go bháil an son agus na déisiigh agus iad glóric scór siar a hain siad go fada le Mark Fitzgerald níl Moranton slitter feice go dtí seo ag fear leabhar park fuirt ágach ag an deire an ceann son Titte seach an lábha chúlbáir Tibredáin sin Paddy Williams agus déint go héasca an son cynne sin a glanna ag an deire droch glanna Árann lína agus an buntáiste th náisiach Port Láirge. Tá sellh aá ach tá rentas na cinní beidir atá tócha gan bheith go húnta go dtí agus begdí mar an bhuirin banistíocht ar nó Gary O'Keefe an banistóir agus na Ránóirí Ray Murphy agus Michael Ryan. Leis an puck slasa ag a Port Láirge ar an Dave Howden Fark is anatá an lucht lenta go dtí seo agus an cléthe réasúnta gan bheith úntach go dtí seo ar dhéanta tastáil beidir chun las a réigen a chuiristeach in san cléthe deise go Port Láirge an son ach brú cinnte ar Árann Ryan tá carrick tastáil uig príomhscórálaí Port Láirge go dtí seo an passamachtaí Tyrone Flynn. Harry Hooling is stacha fada le Mark Fitzgerald, Spásig Fitzgerald, Shanice Fiaro, Port Láirge agus an count son le Karen Fosta, Árann Seasnánig a Mark Fitzgerald, Ard Coolín an sonig a Port Láirge. Bhí níos fearr os na déisiigh fitar a cóimart níos fearr le chéile pas clisteach go fada le Fitzgerald agus críochttan scotha ganis an bach amach sellh an son ag Tibredáin agus ag Paddy Creedon fear na sár sélig a dul ar rúthair ag cúir dul díreach tríd chosantóirí Port Láirge ag an deire búlann sé ceanna chu agus cuma scuilann sé leis an gceann sa Árann Seasnáin ag Paddy Creedon. Iad an chosantóirí ar dé stop níor dheirigh leis ag an deire heas sé siar agus chuir sin slitir Árann Seasnáin ana Coolín an son aige. Ríist sellh agus an déise gón bach amach sin agus seachtain cúne seo a há si dul mion minic a cosantóirí Tibredáin denmh dó níl mar tá ceansa áda go héifachta ag Patrick Fitzgerald scuil sé leis an ceansa á iling geir go má ach sár Coolín an son ag fear bhailihíh gunnar Patrick Fitzgerald ríist an bhearna slú nó níthe an bhearna de gá Coolín idir na fórna Coolín maihan son ag Fitzgerald. Ríist Pacamach Garrett ag Paddy Williams agus sin an planaá agus na Tibredaigh tá spás a sig sa lárin a sig James Armstrong fear Thurles Éile beidir go bhfuil si ag glóir cúlach ní dhéananig an ceann son an gnó mar go bhfuil sé glanta go héifeachtach agus na déisiigh agus seansar an David an Fark an cléine sé gáda go héh lúiste ag gur an slitter a gáda an son tá fear Tibredáin tá buile sa lá fuit an son ag an gosantóir Luke Shanahan agus ní léon ceist fé sin agus tá seans go méid anam eile dul seach go leabhair an réiteóir an tá an son ag fear Port Láirge. Beidir go méid tic éigent dul seach taobh lena anam ach ag an deire pucsair ag Tibredáin agus na teoiric ag teachta seach chun Dave Lína dar nó an banistóir na Brendan Cummins agus a Fintan O'Connor, Shane Stapleton agus Martin Maher mar choúidir aige mar Ránóirí déint go mar ríist an son ag Joe Booth agus seans go Port Láirge dullar announcí Babhta bháin eile. Son immersteach agus pas cliste immersteach an son ag Port Láirge tá oscailtí an son agus tá taringt siar dénta gan éon cheist an son bhí an réiteóir ar an spot a beag buile séire go Port Láirge agus tá seans go méid cárta buíonis ag Tibredáin. Se an cárta buí eise an son agus ní dom gur bhéon ceist fé fear Port Láirge curtha chun talún agus Puinte siúráilta déirfáis do Port Láirge agus deis an bhearna a leidú Babhta bháin eile. Sin ceannas fosa ag Árann Ryan go dtí seo Tráchtaire tá Ceithre Coolín go dtí seo aige agus an ceann son teoirtha gan éon stró Árann Seasnáin Coolín eile an son ag Árann Ryan tá an fear ó Tibredáin fós sínta agus is cosú go bhfuair sé héin buile an son. Agus a cóirlaise tastáil ón Dave Lína. Cúig nómad go le in san
Éile fácan sa. Staid Semple agus a gortú ríis. Deir go méid gáú trí nóma damcútah gortathe chumá mar raibh cúpla gortú agus mar sinna going in san Éile agus a cos is tócha ath chuiristeach churing ag an stad áirithe seo agus a ríis brisinse sin rithim an cluthe. Dachar rá na riar chétán uachtar mar gúil an dá ar an ábal techt agus na scór na dheimsú agus mar dúirt me níos túis go brat glas beidir gur bin an rud a dhéanach difriocht an sá tráthnúna agus a go dtí seo bhí seansna ag an dáhéh an seans ag Joe Boots a fort Láirge an ceanna bear a bhí a going ach ag an deiras cosúil go bhfuil John Campion ceart golóir sin éon captain ag a Tibredáin agus a ríist tá an réiteoir sásta ligan do cuasaí a hosnú Babhta bhain eile agus cúlbáir Tibredáin Páidí Williams. Gléireánna go má go dtí seo sa cléthe poc nameacha garda tá sé chun dul fada leis an gceann áirithe sa agus ahrú plán an tam áirithe seo nibróg séach na dhéananig mar bhfuil cosantóirí Fort Láirge thnáis agus Bertacha ann chun an ceann sa a smachtú a bhailiú agus a glána isteach sa láran is. Jack O'Flynn fear na ringe cóirt an taobh lína anna cóirgach ag an deire an taobh lína treis an ceann san na bhuachant agus i bhábhar Maintir Tibredáin a bheith an ceann áirithe sa agus poc sleasach an taime goachta gcónaí cear nómad nó mar sin fácathe in san Éile. Tar nó bhí ceisina tachtateach an mbeoch chuir déalaí ar fáil le Fort Láirge ach rialacha ó thaobh a bheith ar fáil don nimróg sé neamh agus don nimróg sé dédánig gus na seintir bhfuil ní bheoh fáil ar an san go dtí go mbeadh Port Láirge imrethe agus is tócha an cinenne cílhar gan éomh ag immert an ceann ag Tibredáin a dul isteach ar dheis agus ar fórílaige deir an tarna ceann ar stréacha agus go dtí seo crinneas golóir agus na fórna le bheith macánta níl mórrán iireachtaí me ar stré teircha teachta seach chun Dave lína ó Vanistóir Tibredáin sin é Brendan Cummins an ceann anna cóirt an taobh lína dír cumáide leis an sonnig Patrick Fitzgerald do Fort Láirge ach is tócha go néana cosantóir Tibredáin dóhan chun sin a bhailú déint go maithan son ag Luke Shanahan agus Siar Heinse go dtí Páidí Williams rís spás golóir in eisic Tibredáin. Gúrig ansaí eile chrathú agus a hosnú ribh le ham agus brúan son ar chosantóirí Fort Láirge ach níl an slitir ardthe gaine go fóil an réiteoir sásta scuile leis an immert agus tá fear Tibredáin chuirtha chun talún saonc sa drimfuit an son again i léon cheist fé agus buile séir éasca dhearfa ag Shelley agus deis an bhearna bhéadú 10 gunna bheith nó 10 gunna bheith é hámid ag an stad átha seo seach nómad agus feith immerthe agus tá Kyle Shelley teachtamach chun an ceansa a thógad ní raibh ceannar an Dave sin le hiling thó géir go dtí seo aige ach be sé sásta go dtí seo tá cúlín aimse aige seansar an séú ceann inis agus bearna de gá cholína chuthnáis idir na fórna. Seachúing Shelley an ceann son ar clé aige. Céad ceann ar fórílaige, tríú ceann ar stréige Tibredáin agus níl sé héon róhásta leis an ceann agus is tócha an second uair a dag an slitir a cumán. Bhí le feiscint nach raibh sé sásta níos pocamach marga Port Láirge ach ard obair déint an son ag Conor O'Brien do Tibredáin agus seachún a ríistíd Cathal Quinn. Scuilann sé leis an ceann sa sár cúlín an sin ag Cathal Quinn. Fear caiisiil rí chormach le scór an cléthe go dtí seo agus an bhearna thnáistí gá cúlín. Nis Port Láirge teacht agus taobh an fear tá Seamus Fitzgerald glóric Shelvek dénta go maithan son tá seansan tá beidir ag Port Láirge ar cúlmá leanan siad lótha tá pasig tá stála an deire Árann trasnán bhí seansan son ar leas second ar chúl ag Patrick Fitzgerald ag an deire a iirecht Árann trasnán agus cúlín eile ag fear Valavik Gunnar. So go dearg le Páidí Williams cumán a chur leis agus ag an deire bhí sé glór an cúl ach Árann trasnán ag an deire an pocamach agus spás golóir ag James Armstrong nó Níd Armstrong ach ag Conor O'Brien fear bhfuil an dá haun ag iirige sin na smachtú agus a chuir an ceannas an Tibredáin tá sé glór scór ribh le ham tá brúantá ar cosantóirí Fort Láirge an ceann son imethe isteach agus Árann trasnán ag Jack Leamy scór maithe go siúd. Ríist an bhearna méidir go dtí gá cúlín ag Tibredáin ach fór na Harbh cómar go dtí seo sa cléthe agus beidir go dógadh sé ar d an speisialt chun iad scarúnt ón Dave Lín Árann Ryan de Fort Láirge an ceann sa tiiteach sé gard agus an ceann sa smachta ag Luke Shanahan
Dúrlas Coran Cool Clan and Shin Counts agus reach Tibrador and Obel to Immerhori I'm shoe if the Gamash a Coon Stakelum. Reached Babhta Fort Láirge Sheeran son agus Johnny Burkestoka tá Obel to Ní Burketown ach Port Láirge ag iarige sin na glána tá sé tógan to Guidama ach ag an Terra Irene Loha tá Babhta Hibredar na inis bogga chun ceang ag iarige Galter National Ari Loha mar amach fad il Tyrone Flynn hagan an Counsa agus squealing sé count marish tá tísna tosa tá scóir tá stála Fort Láirge Riv Lahaum agus Brewer Hanson beidir an tarna iarige an Irog le Ryan Shellev ní dhéananig go fól ar na cosa há sé inis ach tá Shellev ar nash ag a Port Láirge ón Dave Lína an Counson a meheistach agus Árann trasna sin cooling Inspiradach be gán ó madam cút of Gertha going ach sar cooling an sinnig Port Láirge an bhearna islú idir na fórna Babhta Éile. Gán ó madam cút of Gertha má se bheith go going agus ní mór an méidir nor chuine a greibh cúpla gortú an cooling dearnach sin ag a Jack O'Flynn ard iirecht ar fadar an Gusantóir Chachan tosig do Fort Láirge agus an Counts on Árann taobh lína deis má se ag Port Láirge agus Seamus Fitzgerald fear Kyle Russanta club Antipella agus sár amání an fear seo agus deis beidir ouncí amháin eile chrathú de Fort Láirge Riv Lahaum dóigh a gona héintigh imríomid ag an Staid seo Staid Semple an Counsa búilte gardaige agus ar nascuig ar an tarna iirt ag fécinn ar na rán a cóhairt an taobh lína dullte Árann taobh lína go deire an slitter bhí sé héin beidir lechos leistigh lechos lasma ach bhí an slitter Árann lína agus tá nómad den am cút of Gertha fág a siar hain Tibrador leis an gans ach dí Dara Stakelum fear Gúrlas Éile teachtaí John Campion an captain fear Grim agus Inse Féhrúan son ach ag an Darren Counts an a ríist Árann taobh lína agus Gary O'Keefe banis ar Fort Láirge ag féchant ar gach builead an slitter a tarna seansan son ag Dara Stakelum leis an buc slasasa Count Garrett a ríist ísil tóca ag Tibrador ag Lord Coolin eile Riv Lahaum se sé mach a ríistí Stakelum come on nú clugad fear Fort Láirge búilte leis an slitter an seo seachún na déisig Titim Sheeran son tá Tyrone Flynn ibar stach sa lár scór eile beidir uathe Riv Lahaum ach tá sár cosan Dinton son ag Ed Donnelly fear Luchma Cashlan Leinig na Tibradig ar an ansaí Dín taobh Howlton for tá seansar Coolin eile Riv Lahaum ach an Count son ag an Dara ar yes lágéirecht an son agus ar fóríl an carú ceanna ar stré ag Tibradorin agus an adóg Iomána le séide 1 second fast de beróilm ag an réiteoir sin é Niall Malone fear an chlár tá dá nómad istigh dóigh I gona bheith héint ag an buntáiste ag Tibradorin ag Lahaum is a régan é 1 cholín ag scarúd na fórna ó Míchéal hín chéad le go má tá man ag súla an tarna le búg faintí ile an chéad le ag teacht gan bhailach an scór Lahaum is Staid Semple an bhearna is lú idir na fórna Tibradorin ná a dóigh Port Láirge ná a héinteag. Lágéirecht an son tair sé brontanas de Fort Láirge deisir Coolín an Counts on a meheistach Árann trasna an scór leis na Tibradig go margatí an taobh eile an fágtá seansar Coolín cóngart an taobh lína an Lochland áitiúil sásta leis an Counts on Burke thugún garbhán an pas go siúda seach go fada le Patrick Fitzgerald scuilann sé leis an Counts on fear Valavic gunner Deireadh Árann spotted over ríist Tá man na súla buintan son ag Peter McGarry beidir gona broch semach an tarna iirecht an slitter árde McGarry dul seach seansa go Tibradorin ar Coolín eile sá Robert an son a meas Tibradorin cá si titim siar go mar réiteoir fear scuilann sé leis an immert agus an Counts on Árann trasna an ardíirecht an son ag an bharsa seach go fada le Eddie Ryan agus pass trasna na park go siút tá Tibradorin ag iirigh an bhearna a bhéadú agus é sin déanta go héfachta ar cosantóirí Fort Láirge agus má leanan siad loha beidir go deach cool dos na Tibradig tá siad sásta beidir an coolína hógan agus sin atá déanta an bhearna inis arna Har a húling isteach go fada le Mark Fitzgerald spásig Fitzgerald sean níos fear ó Fort Láirge agus an Counts on le Árann fosta Árann seasná ag minic cosantóirí Tibradorin tin dó níl mar tá Counts árda go héfachta ag Patrick Fitzgerald scuill sé leis an Counts illing geir go má Conor O'Brien do Tibradorin agus seachún a ríistíd Cathal Quinn
Squilin sé leis an countsa. Sár coolín an sin ag Cathal Quinn. Seamus Fitzgerald Gloric Shilvek. Dint go Mumhan tá seansan tá beidir ag Port Láirge cool má leanan siad lótha tá passing tá stála an deire. Árann Trasnán hí seansan. Smachtúgus a chuircin ceannas an Tiobraid tá sé glórig scór ribh le haum tá brúansa ar cosantóirí Fort Láirge an countsan imethe steach agus Árann Trasnán ar na cosa há sé isteach tá Shilv Harnash ag a Port Láirge ón Dave Lín an countsan imethe steach agus Árann Trasnán sin coolín inspirado.
Leis an dá Éireann Harnash Éireann Bark agus sin ag súil go mór leis an tarna leach is Staid Semple éon cúlín amháin ag scarúnt na bhórna ó Míchéal ag an mission nád a dóigh ag Tibredáin nád a héindig ag a Port Láirge agus an cluthe Harbh teann ní léon athrú dénta ar Éireann Port Láirge ag an mission tá ag féchan timppel féchan bhfuil léon athrú dénta ag a Tibredáin agus ní a chiimse ag an stad seo go bhfuil éon athrú lehama dént ag ceachtardas na fórna má se leanamid an réitor Niall Malone fear na chláir an slitre chafisteach agus ón go chafisteach Port Láirge le Shelvan son Rory Furlong. An Green fós na súla ar antas na marthóraigh an stad áirithe agus tá cailísin sa feicithe dúrcanach leis an réitor love an ard agus tair sé sin deis de Port Láirge beidir taringt ar chó scóraigh tús an dair lethe sin fear a thógaigh ná fear ón Drisleáin cúnach dar nó club amráiteach amáníocht agus club pelle láidir chumá leis an ír ach fear na Iomána agus na Gomána thógaigh an ceann árasá sin é Árann Ryan tá sé trise bheith crainn gomá go dtí seo agus cúig cúlín taobh le na anam deisir an séú ceann agus na fórna a thairgt ar có scóir tá sé tógannta go ama na tilhail se lasta le tamalan sa Staid Semple seo chuing Árann Ryan go hard agus ag an deire Árann Trasna táid chom don tríú bhouta gá chúlín díag an taobh an séú ceann ag Árann Ryan agus có scóir bouta bhain eile. Tibredáin, Pachamach fad an tam orthasa go Paddy Williams agus smachta go háling an son. Mar heisteach sa Lord tá deisiansa ag Tibredáin caiig Port Láirge bheith airg seansanta ar cúil ceann íse agus ag an deire chríicne sa líontáin a bhí brúan son ar cosantóirí Port Láirge tháinig sé trasna an cúil agus ag an deire ní hén cúlas fearí cíh agus cuma é sin tá sé mitheisteach sa líontáin an réitor chun dul ag caintle den éigeach tá cúil tugad Kyle Shelley ag aimimsú leis an críoch deirnach sin scór cinúnach sa chluthe. Bhí mé árá in sin chéad le pe Éireann a bheith chabalta an cúla dheimsú tá sé fuitis ag a Tibredáin tá siad gafa cúil chun tosaigh cúil ag Shelley agus ag Tibredáin. Congrat an taobh lína dúr cumad a leistigh go Port Láirge siar a hain siad go dtí Rory Furlong féhrú amach a hain sé siúd go dtí Seánaí Callahan ach ní airríonn leis sé a cháirteach. Brúan is ag tachtó Tibredáin an cúil sin well cinnte spreaigh sé iad ní léon cheist fé an réitor ag scuil leis an immer Cheese Street an Láirne is ag siar chun é gáil tá Sean Walsh fear eile ón Drisleáin cúnach ní airríonn leis sé a gáil tar neis in Clippert in San Lauren son ach déanta go maith ag Farlar Park of Port Láirge sin Seamus Fitzgerald ach díon taobh lína agus Port Láirge ag boga go maithanis Patrick Fitzgerald ag iarché a cháirdeach stigan son ní airríonn leis mar go bhfuil cosanta bha déanta go Tibredáin agus an ceann sa glant ach tá cailís feice an slitter sa caite a deir an réitor agus beag bulas éiric Árann Ryan agus seans an bhearna leite go dtí gá cúlín. Cúil sin well cúg sé trasna an chúil bhí seanscéadúach ag an deireg fannacht le né chuiristeach go hééis go bhí an Green beidir chumá in súla cín trai agus i meas cosantóirí Port Láirge ach bhí Kyle Shelley in san nád ceart brad glas ordaithe agus scóir cinúnach níl éon cheist fé sin na déise ganis agus Árann Ryan. Seansaige ceann go dtí seo sa chéad leat an chéad scóir sa tarna leach Becerta marrá, seansar an tarna ceann an ceann sa rís tá sé Harbh crying ní ceangar fáil go dtí seo Árann Trasna aige sin an seachtú ceann ag go Ryan agus an bhearna Harnash go dtí gá chulín. So freagra maithe sé sin ar an gúil atá géalte ach tá Tibredáin ag teach bouta bhain eile agus tá brúanis a ríiste cosantóirí Port Láirge tá seans ar scór eile agus an ceann son ag an deire Árann Trasna an thóg an mhair second chun an scóirí ceadú ach Árann Trasna an hílmid a leanach sé beidir greibh seans ar cúil ach ag an deire na Tibreid ag sást an cúlín na hógant agus an bhearna Harnash go dtí trí cúlín. Rístan puck Shlasa ag Port Láirge. Dachar na fórna scarúnt ó Míchéal ach an cúil sin scór Harbh cúnach ní léon ceist fé sin. Treis gán ómid sa dair le scórna sé tastála Port Láirge an ceann san na dolisteach agus pass an a bhahan son. Ag an deire ggéirigh smachtú tá Patrick Fitzgerald déanta go maige seans ar cúil agus tá cúil ag Port Láirge.
Padraig Fitzgerald le Creek now. Fiuction Council Gohanna Alien Turfad. Connect sugar of Bjarna Osakoramak. Agus Yair Gleshan Slitter. A Roru Istakati Cool and Angeg. Tommy Der Co scored on Cahru Babhta. Sar Cool and Son. Egg Padraig Fitzgerald. Nish Anna Chivlin Turfad Staid Semple. And Green a Gamachtok Solas Fos going a mass na dimmer hori mark will sar clehe going and so ta Kalish feke and Ray Torres and Farata Sheenton or Jacko flying agus beg Bulla Sarah Port Láirge agus Árann Ryan agus Deshika Dul Hun Tosig agus ag fecin sheer no tishin rud nor yennet or Kadisha sa clehe either Cohram Céadaoin agus Deshinish Dul Hun Tosig dun Yedor sa clehe. Árann Ryan and Council Tav here than Lena Shaska Kuig ach she trish 8 gang nu 7 gang a yaimshu Gadisha shot desher and 8 du count agus and counts on a mehish stock Árann Trasnan ta sarcla yimmer to showed on the Willie Saris Fader Braher Port Láirge dun Yedor sa clehe gaffa ein Coolín Contosig agus an Árann Hashtelin saw still a course against that shot. Nish gach shell of Cotácht a Garish Bert Waterford Láirge con Cangdon Council Tyrone Flynn con a Vuggish Stachan son Girgay Hordach ta Padraig Fitzgerald a Rish agus Cossentori Hiberdarnig Tisham Sheeran son agus Dintgamach on Passion Dulter Stray better gonna broke Shamacher and Tarn Eric the Fort Láirge ta Shelevan son Ishtig ag Sean Walsh Squealing Che and Passak ag Dera Dialavu Genta agus na Tibberdig agus ag Girgay Hordach and son ta Tibberdarn, Genta Michigan son ag Jacko flying ag Darren Slitter Imma Uig agus Harnash ag Peter McGarry Shachuing na Tibberdig ag Rossiach damach con Shilva Galton son Rownanish ag Tibberdarn ag Darren Council Blochalt ag Neil Sheglan to go fall Mark Will Port Láirge ag Marachton go contour to Stigan son na Tibberdig ag Girgay Hordach ta Farshinton son agus Tommy ag Luz Comortus Creeve ag an Stadshaw and Council Glant ag Port Láirge Macofada le Árann Ryan Farron Quishlán Coon ag Squeala and Tlitter Chaston in the park and Sogus and Clare ag Ardagh go Alton Sky Peter McGarry Far Nave Muir Far Clun Mala agus na Tibberdig ag Chuck Kalishan son a Darren Ray Tor agus ni Lane Kesh fé on a diag fall fé Ray Coma dus na Tibberdig Sinead Conor McKelvey ag Tráchtaire in onad iver a Cuig Conor O'Brien agus Far Vullen na hón ag Fogan na park and so agus McKelvey a Tráchtaire na Hatherha yen of Masha ag Brendan Cummins there are no cool bardens Heads go Biahe Craobh a galore bantamach Cuig Craobh na moon Ga Craobh ile Árann 3 Craobh Straha Cuig Gradam all Sarah Tashe Kava Cuid Stachanish Mar Vanish Tor Lesson Vurin Fefe because there are no Mar Choluder and son of Finton O'Connor Vian Vertico Giri or Feg Rint of Liant because Ahnavachari Éile Kudu Lenny Kéile Deshanish I get Tibberdarn Tarrant Ho score Shan Hédor Dove a vet Tave here sa Clehe Shelley for She Coolma ag Tusan Darla and counts on a Mehe stock Nilain Kesh Fe Árann Trasnan Cohram Babhta one Éile. Shachun Port Láirge Fitzgerald le pass clishtamach and son ag Dara Tibberdarn ag den of Dohan Condition of Valu agus better go make Port Láirge Dimach leis an gaun or has sog of winter na Sula de Girgay Galternash ta Tyrone Flynn Clipperton Mahori and son Chance go Gahig and Ray Torn counts on a stock ni yenig ag Dara so the ligand sin dollarig ach ta Far Tibberdarn Sheenta agus Tira Kanaka leis an Ray Tor ta she con puck Sarah runna agus chukig Shelley Harnash con an counts o hi I'm shoe. Haina Shea Gadisha ag Shelley Sean Cown is she a sheer Nilain Chest Fay Acton Radar Gibru Gamado Tranona and Cown so Dirk Lar Park Lohana Begui ag Shade Bader in a Ignis Muna in Rodelach Ni Dade a Hurricane Ata a Gimmert Cahoon took the Hiberdarn Tranona Shahunge Deshigan the Forna and New Tibberdarn the Curharnash Nookter and Counts on a Mehestock her Haven a Lava Clay August her 4-reel big Dima Airlish and Counts on a Cougar Count Tommy her Strega Tibberdarn agus Slocushin na cé ceann tá mihir stréige hain beidir chumá
san tarna lech agus cúlbáire for Láirge cín trai fear bhaileh gunnar go dtín taobh Howlden farc an taobh lína ag buchant an ceann ártha agus a bhábhar maint for Láirge bheith an ceansa. Dar nó na ranóirí ag Port Láirge tá Ray Murphy agus Michael Ryan ann agus dar nó Michael Ryan na blianta caite eile cluban éagsúla Naomh muire I glún meala leis an iarmhí le Port Láirge le na club hain pell na man dachadú Craobh búteag na maná agus leis na fórna pelle agus amáíocht is a chaisleán cúnacha le héad a thurhí se tá tucha go hain agus go leor eile ar an Daimhlí na Tibredáin tríis an ceansa a smachtú go héasca agus $10 an ounce an ceansa ibritheisteach go héifachta go tá sin ag bogan níos fear tá idir cóscór cool agus ceir a chúlín díg an taobh ásár feasta an son go fada le Peter McGarry fuair sé coolman Tráchtaire Chicago hí me raibh Tráchtaire an cumán an son ach ag an deire an réiteoir sásta scuile leis an montáiste Peter McGarry Árann trasnán agus tá Tibredáin gafa chun tosa go ríist. Ríiste sin teacht éasca das na Tibredaig agus déint go an sonnig a Port Láirge agus ag an bhar Lár Parca sin é Seamus Fitzgerald brú mailte ceir Berto Tibredáin ag gáiltar náiseach níl sé smachta gainge tá sé Port Láirge ag an deireg Láirge ag chuir siar an son ach tá an ceansa caite is tóca ag Seánaí Callahan beánín dínar ach tá an réiteoir dínar sin séithe níos túisce dar Tibredáin ar cha sé an slitter agus bhí sé an aice leis an immert an son ní dólam go bhaid Port Láirge ag Gargón mór an Willie Burns for the tachtasteach de Port Láirge agus ag fágad na parca tá Tyrone Flynn agus sin chéad a hrú tá déint agus na déisiig nómad agus de imethe in san tarna lech agus deisianis ag a buile séir ag Kyle Shelley héna sé go dtí seo ag a fear Tibredáin an ceantar na chuoinnig imethe ar chléige agus dá bhrí sin be sé gírig a hen a hochrú agus an ceansa a chur Árann trasnán. Tá búlte go maithe tá sé fada go leor tá crinnes go leor aige comá agus tá Tibredáin gafa chun tosaigh Babhta amháin eile gá chúlín inis idir na fórna agus Kyle Shelley le héana seacht an dá chúlín deirnach agus na Tibredaig scóirnis a tastála Port Láirge Mark Fitzgerald fearan fastáis a ceann contúirteach ag titimisteach an son a measc beirt ag an deire mar agus scuil siad éh féin cúlbárnaí dhéananig mar tá sé tríd teangaháil dhéanamh isteach an son le cosantar Tibredáin na meitheach le ag buile cúg féidir agus seaca fear Port Láirge ra béidir go raibh seans ar bhuiile éiric ní dóla mé ba siad sásta an slitir háirtaí Árann Ryan agus seans aige beidir an bhearna is luach chuir idir na fórna ríist. Kyle Shelley má se le héna seachtach ar an déhheile Árann Ryan le 7 gólín don Chislán cúnach agus de Port Láirge agus seansan isige an bhearna is lú a chur idir na fórna an taimime amach dos é nómad go le immerhan san tarna lech is Staid Semple an Green dulta féig ach tá ard cluthe going agus dechrará an stad seo cé a bhuaig trachnú na Árann Ryan a tógan chuid ama Díreach óscóir an cúil scuilann sé leis an ceann son agus an ceansa Árann trasnán ní léon bhotún déanta go tróna an bhearna is lú atra Babhta amháin eile cúlín glan idir na fórna. Dal scór cúlín ar chúlín an ceansa ag John Campion sin éon captain ó Rim agus Aintse de Tibredáin isteachtaí chumarthóir Lár Parca Dara Stéicala ag oscail na gúlaí ach ar clé agus ar fóríl an séú ceanna mé ar stré agus na Tibredaig beag díma ortha le sin agus Port Láirge ag leir pocamach mar go bhfuil immerthirí in san dáhéamh séir chun an ceansa hógant ag an deir díreach sí tríd an láir a hain cín trai agus beidir na bróg sé seo amach an deirech an ceann an son tá Patrick Fitzgerald. Fear bhaileh gunnar agus ardaithe son ag an deir an pastach uig tá seansan so go Port Láirge ach ag an deire ar dheis agus ar fóríl den amach nach bhfuil gá ceanna mé ar stré go Port Láirge bhí seansan son ach ag an deire Iarracht Seánaí Callahan ar fóríl agus an bhearna is lú fós idir na fórna dar nó casaigh Port Láirge ar chiaí an tachtain se chuing agus pe gá iarrainn críoch nóig ar bhar na tábla is iad a bheigans na cluichí leithcheanna sé ceann caicís ach buntáiste don bhuair na críoch nóig ar bhar mar go mbeidh siad sa mbaile in san cluiche leithcheanna agus is mór an buntáiste sin inis.
puck séir feice an son. Una Éile Tráchtaire seachtas na Tibreid sin iver a fithe Colm Fogarty agus é siúd a Tráchtaire seach an unad Ed Conley. Ní ruch an Cléireóh de Conley Tráchtaire for sé Cúil agus Cúlín an Tráchtaire scata gine Círí ach an mórán Seileamh a feice Tráchtaire ach deisinis ag Brendan Cummins cosa úr chahabhisteach. Well, fécar seo Árann Ryan tócha siar go dtí lína 12 féin. Chun an countsa hógan ní léon ceisna go raibh crinnes golóir tróna níl an countsa fada golóir ach Turlingóg sa chearnóg agus beidir go na bróg amach ag deire. Ní dhéananig mar go bhfuil cosandóirí Tibreid lá ábalta stig an son agus deisiachanis an countsa a glanna fós Cúlín chun tosig Rútharúntaach a dhéanamh síos tríd an lá an pascadí an lá an tosí sin é Peter McGarry for sé scórman níos túisc an countsan fóríl agus beagánta bhí crinnes an isis Tráchtaire seach an immert Tibreid ní bheith siad róthástal le sin. Agus deisianis ag Páirt Láirge cuasaí a ahosnú iad éon Cúlín taobh hir agus carú uair a fág an sá. Dín taobh held an fórcat an count an na mithe ag Cian Trai I bróg semach ag deire de Páirt Láirge imhe seach a héfachach ag Joe Booth fear na chuileáin ach tá Bert Tibreid na stigan san na ggéirge chuid tarnáis tá Padraig Fitzgerald ag an deire ní arróig leis. Agus tá fearsta bhreis ag Tibreid chun an countsa glanna tá Cummins ará tar síos an taobh sod an farc leis an slitter é sin dúirt martá déanta isteach chomhfada le Colm Fogarty tagisteach mar an dí. Deisic Fogarty sorflachál déanta an sonnig a Johnny Burke Faragún Garván agus deisianis é sin a glanna Páirt Láirge dullar an ansaí ach rís an pass a mithir stré agus Tibreid chun ceann an countsa tá Bert leis stig an son agus é sin imethe isteach go dtí an fear Lár Parca sin é John Campion an captéin. Ach rís den amachar sin 3 iireachta tá mithir stré ceannastí go chéile ag a Tibreid beag dímá cinnte Brendan Cummins le sin agus a fós an bhearna is luúidir na fórna ceir nóidíag fáchas tarna leach is Staid Semple. Seach amachar míle go le déiring taistelan sa go dtí Durlas Tráchtaire an cléthe agus cléthe maith tá feice goin go dtí seo anna oscailte dechar rá ché críichnóigh an uachtar agus cá fis ach go meach an cléir cóscór dhéon nail melón iirecht an a bhahan son ligand an slitter dul tríd na cosa ach ní raibh dexterity máthóin ag an deirige agus caiigh sé an slitter chafisteach idir Bert sin mar tá déanta Ardheig Fitzgerald agus Count Gard an son tócaige agus Bert costar Tibreid istigh an son agus Howland son tá Fitzgerald an Count son a meisteach Árann Trasnán sin scór 10 céad sco ag a Páirt Láirge Tommy der cóscór Babhta Éile héine séideag an taobh críoch úntaach an son cóscóir don séomh Babhta. So fidó in unad a 30 Eddie Ryan ríist fearmhuirs I léach gan mórrán an Seileamh feiceige agus Sean Kennelly a tachtasteach dó siúd. Ríis an countsa agus an Tibreid gach Seileamh chótácht a bhfuil an tarna chúla going sa cléthe sin íon ceis Páirt Láirge titim siar agus sarchas an déanta an son agus Seamus Fitzgerald fear Chail Rossant chun na déise go chur ar an ansaí ach ag an deire an countsan dul Árann taobh lína agus a bhábhar Páirt Láirge bhábhar Tibreid ag bheith an countsa agus Unadí Éile Tráchtaire seach an son iver a hochtíag de Páirt Láirge Jake Foley fear bhealach gunnar Tráchtaire seach in unad Seánaí Callahan ó Iomána struck. An puck sleas gan bheith arda Craobh ach beidir go na bróg semach ní dhéananig ar an tarna iirecht mar go bhfuil lábha Seamus Fitzgerald istigh an son tá cabhairg tá stáil uig ach ag an deire thnáis ag Tibreid agus tá na cosa buinte an son de dar Stakelam agus beag buile séir ag Shelley well tá sé sudarmachchan an countsa hógant crinnes golóir ag go dtí seo sa cléthe agus héana seacht ag agus deis Tibreid na chur thnáis in uachtar claphallas ag teacht mór heimpláring ach ag fécant ar an spéir golóir deirigán dearan go méid an lá mar go glóta mar bhí going inmh agus nach úntaach é amáint in tús
Mi Ibron chuma in san is atá clegadí seo cúing Shelley de Hibredáin chun iad a chur haar nash in Uachtar an council contortach iste go méle cool Kai Port Láirge bheith Aric Grásíag Chasnan so can sin a glanna tan captain Ronan Power far Valivik gunner ní hen glanis fear mar will Shell of her nash agus na Tipperdig tá Shanson so istig sa lár an council denta go manson tí halvút an chéad go go Port Láirge agus iad bogga go margadí an taobh shot an fork iad a girig Dul Harnash in Uachtar an council Imethe Stock Árann Trasnán Sar Coolín an sonnig an on a DJ Foley Níl seach díreach tag Stock Bhí seansar an Dave Elige Tibredáin Port Láirge Coolín chun tosig Babhta bhain eile leis an council ag tuism isteach a héifeachtach the Dar Stakelam agus cín sé go bhfuil spásig Jack Leamy las mod an council búltaigh Leamy ach raibh sé isteach dí lábha an chúlbáir cín try agus tá cléthe maimmar go siúd ag an mertin ar ire sa cúlníor mór an seansan ar chúl go dtí seo ach tá ann tá denómod fós fácha I brogan council amach go Jack O'Flynn fear na ringe leis an gceann áir sa ordathe tá Bert Moorheimpel tá Carrick tá Stáil agus ag an deire tá sé sin Tían an son hí meid raibh stracha a dhéanamh ach fág faoi an slitter fé Kyle Shelley agus fé Hibredáin agus buile séir eile agus deise go siúd taringt ar a chóscóir Tá mí trééis a bheith ar chóscóir sé bhabhta go dtí seo sa cléthe agus cáfis a go gríic nóistar chóscóir dearna himar ní bheith an breise dar nó mar go raigh na puintí isteach sa tábla ach beag sé saimúlan san de cléthe Fort Láirge ag gonibh Ciarí an tachtain se chuig ó hebh difriad scórála ein chúlín díag an bhearn a bhí ag Tibredáin an tachtain se chatte seo chuing Shelley an count son Imethe Stock Lochland áitiúil sásta Árann Trasnán héna hocht ag Shelley Trónóna agus táid ar cóscóir Babhta bhain eile Nis brúan son Fort Láirge sin na glanna ach ag an deir I bhríonn sé amach dómh agus beidir bhfuil siad héanana sé clúir cúlach tá cosantóir Hibredáin láidir ní léon ceis fésin denta go maithe son ag go Port Láirge agus an chéad ceann ordathe ag Padraig Fitzgerald an pass tu go uig isteach agus chalís déint agus tá seansanis go bheith comist an tarna chuirte an son Tráchtaire Hibredáin bhí mar bhá déint an son go Fitzgerald chalís déinte agus anam Cathal Quinn le dul isteach in leabhar an réitóire se tá cáirte buit a spáint an son de Quinn agus cílíonn sé sin go bhfuil deis ag Port Láirge agus ag Árann Ryan tá 8 gúlín go dtí seo ag Ryan an council well ilíonn géir go maith tá sé an lína méidir agus fithe far Fort Láirge ceart go leor tréis buile gáilt an son agus deisenis 8 nómad fáchas sa tarna lechan so ag Port Láirge dul Harnash an Uachtar ard cluiche going Ryan har bheith feicála go héamh na builí séire go dtí seo 8 gang go dtí seo ar chlár na scóraige ach tá ceann son Dachar ciúna sa Staid Semple tugann sé na chuid damach ní léon dát fé Árann Trasnán scór maith heile an sonige Port Láirge gafa cúlín chun tosaigh agus duine amach gur sin an néú ceann ag Árann Ryan Lasar sa bharach an sá Staid Semple agus Port Láirge gírig seileamh gáilt an bochamach sin aróig lotha tré Seamus Fitzgerald an son fear chail Ross an de blocháil madéint an son agus na Tipperdig congrat an taobhlína dúr comáda leistig ag Jack Leamy tá seans an son ag Tibredáin ach é sin ag an anatí Colm Fogarty ar yes agus ar fóríl agus ríis deisna go leor ag Tibredáin ar stréis a tarna leach agus níl Cummins mór an sásta le sin mar go raibh immerthirí leistig ag fannacht an feas agus ag an deire iirecht ar fóríl ag Tibredáin an scór héna hochte go gona héna seachtaigh na Tipperdig Jack Babhta bhain eile cosint má déint an sanna ar an tarna iirecht I bhríonn sé amachtaí Kyle Shelley sinna immerthóir an cléigad ís seo an count son Imethe stréige dehu ceannar fóríl ag Tibredáin beag dímar an Lochland áitiúil ag teacht míoinach leis an aspa crinne suas a tarna leach agus tairg sé deis de cín try cuasaí a ahos nó Babhta bhain eile Cír gáilt an son bhí Port Láirge agus Lántasí Sean Walsh níor dearg leis agus tá deisin is go Tibredáin tá
Rodégan Rálam go méidir go bhfuil cool eile le feiscint in san cléthe go díos agus Tibredáin ag teach Port Láirge bheith airg bhí Tarrington son dénta seach sa Lawrence atá deisiach Peter McGarry seach McGarry ar cool agus bhí méid tíreach árá go raibh seans ar cool eile dhéiscint Peter McGarry pass cliste seachtaí fearnéamh mar a ceol bantas an angach agus tá Tibredáin gafa harnáis in uachtar dó seachta go gine héine hochteg cool den scohan sin ag Peter McGarry ag am cinúnach sa cléthe. Bhearnan is harnáis go tí gá chúlín dó seachtaig gine héine hochtag bhí Port Láirge tar éis dul contosig leis an scóir go Árann Ryan ach Tibredáin go margatíí an taobhile den far pass cliste steachtaí McGarry bhí spás os ag hair amach bhí na cosantóirí fácin na díige agus iirecht anna bheith isteach sa líon tá gá chúlín inis idir na fórn agus cúg nómada go náam fácha tá banistóir Tibredáin Brendan Cummins Harveh sásta ag fear Port Láirge fós sínta agus Árann go méid nómad na ggó ar a laiad Dam cútah gorta going riviar na himmertha. Cool cinúnach well bhí mar glóir cool sa cléthe tá siad léir tagathe in san tarna leach an chéad counters gá nómad ag a Kyle Shelley agus an son Port Láirge Padraig Fitzgerald an iirecht ar fád dómh siúd agus an council atá díreach feice going ag fearnéamh muire Peter McGarry tris Tibredáin a Howard Tarnash in uachtar Babhta eile an é sin an scóir cinúnach sinníon cheist. Leis an céad pacamach Harveh cinúnach comá Shellah há banistóir Port Láirge Gary O'Keefe rá tá ama cuibh comád gíomhór gaing gar tú fós a chuirteach ar cosantóir Port Láirge tar nó se an chéad bhliain de Gary a bheith na banistóir bhí se leis na mionnóirí comá le cúpla blian anús agus blianta tucha ge le ballahigh gunnar agus tar nó bhí Stephen Goffin le 3 blian anús ach Gary O'Keefe iste ganis agus ana bhaige ar na himmerthirí se le blianta beag anús a teach tríd lotha ar na blianta bhfuil fear Port Láirge ábalta leanúnta raig tá chorláis chutha ar le cúpla nómad ní dócha go meise inniuúil ar leanúnta raig mar nach bhfuil an clogad gur harnáis ar an ceann nó tá sé sásta leanúnta raig fair play dó agus Seamus Fitzgerald sásta leanúnta raig bhí mailbéidir 3 nómad tá Pacamach Gardens an tóca ag Port Láirge na súla buinte den slitter ar feig le hecinn an sonnacha ach ag an deire Irene Loha ar choristeach ag iirigh Hardigan san tá Sean Walsh fearan chuisleán chúnach a ríiste meisteach sa Láirge Tibredáin ag duinmh dóhan can é sinna smachtú agus tá sé ag críoc nó go láidir í léon ceist fé sin an cúil sin treis misneach a thar dómh agus tá Callie Shellan son feicethe díreach an leis an réitóir seancéis go dhearfad a Shelley agus deis Tibredáin a chur cúil chun tosig 3 nómad go ná an fáca sa tarna leach tá anna díal fáil fé réigil teachta seachtas na déisic sin na Padraig Hines os na Shamróga ach Shelley leis an gceann áirithe tá héana hocht in amach ag Kyle Shelley go dtí seo ach deis is cúil gan a chur idir na fórna ag deir na himmerthe ríist cúnas Tithe Staid Semple seachuin Kyle Shelley an council áirthe go maithe ge ach ag an deire ar fóríl agus ar cléan tainú cheann díagar strégus na Tibredaig agus formhór son sé nó 7 ceanga go teach sa tarna le an tarú sin dénta go Port Láirge ifir fithe dó sin é Padraig Hines a teachta seach agus ag fágant na parcan son tá fearbhí gorta stócha agus beidir cinnig Chialmhar agus na déisic mar go bhfuil scóir agus cosa uair ag tastáil seachún Port Láirge an bocamach tá scóir tastála tá si gácholín can deir beidir bhfuil oscatíí sig an son má leanan siad lo bhfuil Calís an son well tá sé sin díon Scuil an réitóir leis an deir tagan Tarnash agus an count son a meá ar chlé agus ar fóríl bhí seanson son ag Fitzgerald ach ar fóríl an a díala do Tibredáin a teachtasteach sin é Tony Cahaló Grim agus inse agus fágan na parca tá Paddy Creedon for sé héna héana an tachtan sicata bhí sé sinimmert beidir gan a bheith chón an tachtan seo a bhí an tachtan sicata ach ríist cos úra ag an stáid seo an bontáiste well gá chúlín bhábhar Tibredáin na háise agus tá nómad agus 5 second go ná am fáca in san tarna leach Árann go méid 3 nómad am cútah gorta níl an
Córa Mumhan orda go fóil ón bocamach tá Shellah go Port Láirge tá scórnig tastáil uig an stáid den cléach ag Brogan Counts an amach dosna Tibreadig tá siad chun tosig agus well Local Ravine Keelan son ag Patrick Fitzgerald na cusa a bhaint an son dar Hibredáin mar tarigh sé deis dhearfa de Shelley chun tacht amach agus an Iarric Durnach ar stréige ach tá sé tógant chuid ama an clog agus an taume veld sinna hastí nó Hibredáin ag an stáid se mábhún siad Creek nó siad ar bhar tábla agus cílóg sé sin go meis siad in san leachchanis agus go méid buntáis de baile an sa thurneis is Staid Semple I gceann caiicí sa seochún Kyle Shelley. Héna hocht go dtí seo an ceann sa búilte go hard mar dhéanann sé gcónaí bhfuil crinneas again tamsa tá crinneas Árann trasnáin dó a hochtteig I gcuine héna hochtteig tá cúil glán idir na fórna agus ag an stáid seo dhearfa go mbeadh cúil ag tastáil ó Port Láirge chun tarint ar a chóscóir seochúnaí Ronan Parran captain féhrú atá sé tá carrick tastáil ach tá Tibredáin ag trid an córa imethe an áirde go méid ceann nómad dam cútah gurt agus tá méid dúric imeisteach sa chéad nómad a sin imethe amach ar an taobhlín agus tá Brendan Cummins ag carú leis an mhair an son árá gur I bháfar maintear Hibredáin a bheith an ceann áthes agus tá siad an áidfá tá siad cúil chun tosig in áíre an cúil sin ag Peter McGarry cúpla nómad ó hin an difriúd go dtí seo idir na fórna agus tá deis leis an puck sleas a $1 an ounce Babhta Éile dint go maith son ag Tibredáin agus Shellah an puck sleas amach fada leis an bhar Lár Park is sin Dara Stakel am an ceann son ag ardach ag taistil Árann trasnáin ag Stakel am sar cúlín ag fearchúirlas Éile tá ceithre cúlín in isis idir na fórna agus dhearfa ag an stáid seo go bhfuil cumann amasa ar Hibredáin. Má se na scórna go dar na cúil agus gá chúlín tucha I bháfar Hibredáin tá seansa go Port Láirge ar an Dave Eller a dégan tá gáil thurneis tá sé sin dénta go héifeachta ag an lán tá sí Seán Walsh rud a bhí ag tastáil rud a chilín gola míid thurneis go dtí an cúil sin Babhta Éile. Gánomad go le fóstal Dolan agus is lóir sin na glehamáíocht a seochún Tibredáin fear Port Láirge si an son séir tá Bert han can sin na bhú ní aróglóthe mar dint go man ag Colm Fogarty a dal seansaige an ceann san na chuirteach a glagíirt agus tá chalís fecinn son nó a bhúil sin ceansa fuair sé buile é héin agus cílíonn sé sin go méid buile séir éasca ag Tibredáin tá ihar go teachta seachtas na déisiigh sné Josh Fitzgerald agus ag fágant na park an son is tócha tá Ronan Power an captain is tócha bhfuair sé buile chomá agus tá seansanis ag Tibredáin agus ag Shelley chuirteach sin ceansa Árann trasnáin leis an dáthúil in áíre dúnta mar go bhfuil sár le imirthe ag Tráóna tá héana ag Paul Shelley agus deis beidir an bua chinú dos na Tibreadig an ceansa búilte go hard Har an trasnáin agus isteach go dtí taobh an bhaile ar an gúil sé isteach go dtín fart ge leis comá héin dó a fithe gúine héin an naidíag agus an buntá sin is ar fad agus na Tibreadig seo chun a ríist an count an ibristeach garad cófada le Colm Fogarty beidir bhfuil cúlmá leanana siad lotha tá siad sástan cúlín a ógad an count a Árann trasnáin ag Fogarty sár cúlín tá Tibredáin ag críicnú go láidir dó a fithe héin in isiá. Tras na scórna go dúrnach an cúscór dúrnach tá ceiricang tucha do Hibredáin ceann amháin go Port Láirge agus brúcintanis ar Port Láirge tá cúlín idir na fórna agus ag an stáid seo ganna ach nómad níl nómad hain fáchas a cléthe tastín cúil ó Port Láirge chun éon seansa bheith chu tá Patrick Fitzgerald fear bhaile bhí chunar chun é hógant agus an plan gan éon cheisná an slitar choiristeach sa chearnóg féchant an bhaíoch duine ag an teangahálaáil leis an ceann san na meisteach ag Fitzgerald ag an deire Árann trasnáin ní don gur bin an rud a bhí uig ach ag an deire Árann trasnáin agus an bhearna thurneis go dtí ceithre chúlín agus ag an stáid seo le 20 second fácha
Áit buinteach agus na Tiobraid in san cluiche lechanis ach an buntáiste breise chomá go meisiad Somália in san cluiche lechanis caiig Páirt Láirge immer Somália chun Ciaríonn tachtain secuing chun náid dheimsiú más féidir lóha ach tá ceansa sciupad an talamhan son a dearn réiteoir ag a Tony Cahill feargrim agus inse agus tar sé deis de Páirt Láirge dullar an ansaí ach tá tam geall bheith catan son agus an réiteoir ag fearre ar an úrdar anna cluiche in áíre ag fear an chlár Niall Malone níl mórrán Tráchtaire agus tá sé treise bheith chom don dáhéh buile séran san go Tibredáin ag dearna immerthe ach tá ceanóma damcútah gorte immerthe tá leanómad sa mreis immerthe chomá agus dhearann gurbéis seo an immert dearna go bheith go going sa cluiche Shelley a thógaigh tá héana de ag cail Shelley go dtí an Greek nóg sé le scóir sinníon cheist tá sár cluiche immer ag a fearr Tibredáin agus bhfuil tá an ceansa níos siar na aon ceann ach tá sé i dul go má dómh tránóna osclíonn sin na cúlaí scuileann ceansa ceann contóir agus sé go méle cúil beidir bhfuil seansa go Tibredáin ar cúil déanaach ach ag an deir Páirt Láirge tre Rory Furlong ann can é sin na clúdach ach tá adó gearrig sétan son ag an réiteoir an bua ag Tibredáin ag an deire ceirechúil íon ag scarút na fórna ag an deire an bua sin tailte go bhíidir níos fear in áíre ach bhí cúpla scór más tarna leach trí cúil má cail Shelley leis an géad ceann de Tibredáin an son anna iirecht ag Padraig Fitzgerald do Páirt Láirge ach an cúil sin ar cúgnómad agus chuige ag Peter McGarry scór cinúnach a chuir Tibredáin thnáis an uachtar críicnig siad le cúpla scór má chomá agus ag an deire tá buntáiste cá tá siad cáilethe díos na cluichí lechanis be siad Somália i gceann caiicísa in san cluiche lechanis tá an scór dearnach a going an sa is Staid Semple an bua ag a Tibredáin 2-2 nó 2-1 ag a Tibredáin 1-2 ag Páirt Láirge ceirechúilín atra an bua ag Tibredáin. Is lágéirt an son tar sé brontanas de Páirt Láirge deisir cúlín an count son a miheisteach Árann Trasnán scór. Is na Tibreid go margatíí an taobh eile an fáirtá seansar cúlín congart an taobh lína an Lochland áitiúil sásta leis an count son. Burke thugún garbhán an pas go siúdaseach go fada le Patrick Fitzgerald scuilann sé leis an count so fear Valivik gunner Deireadh Árann spotted over east. Tá man na súla buintan son ag Peter McGarry beidir gona broch semach an tarna Eric an slitter áirde McGarry dul seach seansa go Tibredáin ar cúlín eile sá Robert an son a meas Tibredáin cá siad titim siar go mar réiteoir ag fearr scuilann sé leis an immert agus an count son Árann Trasnán Deireadh an son ag an bharsa cúl seach go fada le Eddie Ryan agus pass Trasnán na park go siút tá Tibredáin ag irig an bhearna a bhéadú agus é sin déanta go héfachta ar cosantóirí Páirt Láirge agus má leanan siad loha beidir go deach cúil dos na Tibreid tá siad sásta beidir an cúlína hógan agus sin atá déanta an bhearna inis arna Har a chúling isteach go fada le Mark Fitzgerald spásig Fitzgerald se níos fear ó Páirt Láirge agus an count son le Caran fosta Árann Trasnán ag minic cosantóirí Tibredáin sin dó níl mar tá countsa áda go héfachta ag Patrick Fitzgerald scuil se leis an countsa ilinn geir go má agus Conor O'Brien do Tibredáin agus seochún a rístíd Cahill Quinn scuilann sé leis an countsa sár cúlín an sin ag Cahill Quinn Seamus Fitzgerald glóric Shellevech déanta go maith son tá seansan so beidir ag Páirt Láirge ar cúil má leanan siad lóha tá pasig tá stála ag an deire Árann Trasnán bhí seansan smachúgus a chuircin ceannas an Tibreid tá sé glóric scór rih le ham tá brúansa ar cosantóirí Páirt Láirge an count son imithe agus Árann Trasnán ar na cosa sé isteach tá Shellevech Arnais ag a Páirt Láirge ón Dave Lína an count son imithe agus Árann Trasnán sin cúlín imithe sa Lord tá deisian sa ag a Tibredáin caiig Páirt Láirge bheith airg seansan sa ar cúil ceann ísel agus ag an deire críicne sa líontáin bhí teach Babhta bháin eile agus tá brúanis a ríiste cosantóirí Páirt Láirge tá seans ar scór eile agus an count son ag an deire Árann Trasnán hó count son a dulisteach agus pass an a bhahan son ag an deire ag é smachú tá Padraig Fitzgerald déanta go mag seans ar cúil agus tá cúil ag Páirt Láirge seachan son go fada le Peter McGarry fuair sé cúilman Tráchtaire Chicago híl me raibh Tráchtaire cumán an son ach ag an deire an réiteoir Bert costóir Tibredáin istigh an son agus Howland son tá Fitzgerald an count son a miheisteach Árann Trasnán sin scóirtain agus iad bogad go margatíí an taobh seo an farc iad ag irig dul thnáis in uachtar an count son imithe Árann Trasnán ag teach caiig Páirt Láirge bheith airg bhí Tarrington son déanta seach sa Lawrence tá deisiach Peter McGarry seansaigh McGarry ar cúil agus bhí méid tíreach árá go raibh
Ag Tibredoran agus Shellavon Buck Schlas amach fa leis an Bharlar Park isné Dara Stakelham and Counson na Garda ag Tastal Árann shot na score na Gadar na cool agus gá chulín tucha I bháver Tibredoran tá seansa go Port Láirge ar an Dave Veller a dagan to call Tarnash tá sé sin Region Counson Iberstock Guard cófada le Colm Fogarty better gohfuil cool má leanna siad lótha tá siad Sástan Coolín a hógad an Counson Árann shot ná ag Fogarty